Naam, kundu ŋeni axi Nabilla Musa ti Allahu subhanahu wa ta'ala dangani. A ti, ويسر لي أمري. A ti Allahu subhanahu wa ta'ala dangani. A ni xibaru laga, a ni noxondi. I ga katunu harannaxu ke jofandini. Firawuna yamuxo kebe ya de she. واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. A da Alla ɲaga xadi nanti, a ni nenen lagana wasa. Tappe be gi nenen kamma. Alla ganna kenga sa yore digamen ŋa kamma siri fonu nati nanti. Gilli Nabilla Musa, dimma kebe saxe ke gara a ro kesi ke Firawuna soron gara a sagara, i da ga daga Firawuna palen noxo nanti Firawuna ti wa karniya. Sasa ke ŋi tina ya say gelli a ganani, lemene ɲegani ma, xirise ɲegani, an ga tu ken tarno yin kolla ya, sere be diga numbe a wayran kasonga. Sere wati wona ken pay gelli lemene ma xirisa gani. Nanti Nabilla Musa, walla kanati Nabilla Musa, a ga xoro fonniyani, Firawuna xusa sikkay, tara xati ntaxundi, a do imbin xore. Donc, nanti Nabilla Musa gella gana xati ke a wutu su, lemene heti. Gella gana yimbin xore ke a wutu su, kenda koyi nanti, lemene ɲen. Nabilla Musa xusara yimbin xore ŋutu, a ra ri nene ŋa ɲa nene kutte ŋa. Yo ke xisa ke ŋe kuma sigira ke wari kiya. O gara kibe mungo xara moxo ŋa Abu Muhammad Fori Sise o yimmi karange ɲini ke. A ti Nabilla Musa, a kenga bakka qabila kebe Bani Israil. A Nabilla Musa soron peti kuɲini ba. Firawuna ken qabila ŋeni qabila kebe Qubti kan ke ɲini Firawuna. Donc, inta kambane kono. Nabilla Musa ti yere a ga bugu Misra ɲiye ŋa nan daga Madiyana ɲiye a ma siyon ta miyano ŋa ba. Anta Qubti kan kan xanne ke Firawuna nu ga xanne kebe kono Nabilla Musa nta ke muku. A axi Harun, ken ŋa na ken xanne muku. Donc, Allah, a ra Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga kiya kamma nanti, a ga ni nene lagana a wasa, يفقهوا قولي, pour ku da nda harannaxu laga an da kiɲandi ti i moxo ŋa. An ga to, an ga na digamen konno ti moxo ɲini sorongan digamen pamunu. I na katu haran, an na katu harannaxu ke kiɲandini, soro ku na katu an digamen pamunu. Xa ga na ɲi soro ku ga xanne kebe konno, an ke nganta ken xanne muku sirinŋa, an ga to harannaxu be, a ga laxenŋa, Alla nta kiɲandini ti moxo ŋa. Donc, Nabilla Musa, a ra Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, nanta ni nene ŋa sare Cheikh. A ni nene labande, يفقهوا قولي, kudo, i ga na daga kata Firawuna di jamanŋa, i na katu i digamun lagana, i ni famu. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري. الله أكبر, Cheikh, anda Nabilla Musa wari ba. Ken palle Nabilla Musa, a ra Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, a ti, واجعل لي وزيرا من أهلي, an ga ni n dema, an ga na demandana kini ŋa gelli ɲimme dungon noxo. An da wari, Nabilla Musa ga da xeerin kita yere, a jongi i dunkono ɲini, a jongi sumpu ɲini, xa lenki sere. A ga na ho kita donga wurdi sumpunga. A ga na xalisi butine kita, he, n kiran taxa taxunu kara kapitali. A ɲeme, kara lantaxa ɲaxano kita, a na wuri soronga. Amare me be ga na tirindi. Fon dimma xa xibaren xoteni. Ande ke warde annabi ɲimmaxu. Est-ce que xeeri wadu, xeeri be ga n pasu, xeeri be ga annabi ɲimmaxu n kamma antay. Xa Nabilla Musa ga da annabi ɲimmaxu n kitere. A da Alla ɲaga nanti Alla ga ni dema, demandana kiniya. Gelli dun ko dun noxon. Et puis xadi, a yille xadi, a da i ya xi ɲimme. Hono ti Nabilla Musa do Harun, Nabilla Harun, i su na saxe haben. A ti Harun axi. A ti Alla Harun ŋa xi ɲini. An ga na kahinŋa, an ga na Harun xa ɲa annabi ɲimmenŋa, اشدد به أزري, a ni n pallen xotondi. N ga na i daga na kata Firawuna ya, donc n da demandana kita. A ni n pallen laga, a na xotondi, a na kafinŋa finu noxonŋa. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala, a ti Musa dangani, an ga di ɲaga kebe ya nanti n na demandana kinanŋa, nanti n na ŋaxin kaha ŋaxa ɲa annabi ɲimme. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. A ti Musa, an ga ro tirindi kebe ya, waranda kinanŋa le Cheikh. An ti na ŋaxin kahanŋa, na ɲa annabi ɲimme, n da Harun xa ɲa annabi ɲimme. Allahu akbar, an da Nabilla Musa wari. A ga ta neman kita, an da famu Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga da kuyen ginai, a ga da ɲa annabi ɲimmenŋa, a ga da Alla ɲaga demandananŋa, a tani i axi ɲa kahiya. Yo, donc ke xa ra koyo nanti hadamarenme, an ga na ho kita, Alla ga na kuye kinanŋa, a ga ta nema kinanŋa, katta n da bi caga bakka katta wandunŋa, katta wandunŋa daga men bagandini, duro xoto a joppa ɲimme marumbunŋa, duro xoto a joppa ɲimme sumbunŋa, duro xoto a joppa a ɲimme axinunŋa de Cheikh. E xanna serenŋa la lenki kotanŋa, a ga na fo kita a na wuri marumbunŋa, yogonu kun na wuri sarano ɲimme, axinta sage tirni, sumpunta sage tirni, sumpun daga do daru ya de Cheikh. أهل المحبة والمودة غابوا، هذا الزمان تفرق الأحباب. Sumpun daga laga no de man de Cheikh. Nabilla Musa, Dimma kebe a ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga nanti a na Harun raga, a na kahiya annabi ɲimme. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala a ti Musa da ŋa ni a di yaxen ŋa, a ti n daga katta Firawuna. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري، ولا تنيا في ذكري. A ti Musa da ŋa ni, اذهب أنت, an ke Musa, ke ta an ke giri an nan daga. وأخوك, an da ŋa xi, بآياتي, xa daga ti n ke Alla kaba konun ŋa, xa di n ke Alla ayin, n ke Alla kawafinun nan daga. ولا تنيا في ذكري, n ke hin konne xa maxa la tay de. N pin konŋen na maxa tuba go ya. Xa na maxa harati n ke Alla fin konŋe ya. N ke Alla fin konŋe. Ken ŋa na ɲi xa ne ŋa haqqal su ya de siya. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا، فقولا له قولا لينا، قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. الله أكبر. الله سبحانه وتعالى a ti Nabilla Musa da ŋa ni, a ti اذهبا, xa di n ke xa hilli nan giri xa n daga إلى فرعون. Xa daga katta Firawuna ya de. إنه طغى, na toxo Firawun, a feseri, a xenparandangi. فقولا له قولا لينا, xa ga na daga katta Firawun, xa ga kiɲi ma palen noxon ŋa. Xa ro Firawuna ga ra me wari, xa maxa jira kamma. فقولا له قولا لينا, xa da diga moxo moxo nte ɲa ko Firawuna da ŋa. Parce que tunka ɲigo ɲen. An da famu di, ken ŋa ɲa hadamaren me su wa ni, an ga na yi wajundini, an ga ɲa sere moxo xote ya tan, an ga na yi kita an ken tan diga moxo tu, an ken ga na yi soron xilli katta Alla dina ŋa, an ken tinan na ɲa sigira xa bane ɲeni, an ni forcé na xirisu loxo, ko na mbatta. Firawuna hay Allahu subhanahu wa ta'ala a ga ti Musa do Harun daga katta Firawuna ya, a ti na diga ne ɲa ko Firawuna da ŋa ni. I ga na diga ne ko Firawuna da ŋa ni, لعله يتذكر أو يخشى. A me ra wa ɲaana Firawun, a na simme na yilli halle ya, walla xa a na kanu. Allahu subhanahu wa ta'ala dimma kebe, a ga ra ko Nabilla Musa do Haruna, Nabilla Musa a do Haruna i ti Allahu subhanahu wa ta'ala da ŋa ni. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. الله أكبر. قالا لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. الله أكبر. Ken palle Nabilla Musa do Harun, Nabilla Harun, i ti Allahu subhanahu wa ta'ala da ŋa ni, إننا نخاف. Allah, o ku wa kanna de. O ga na daga katta Firawun, ke Firawuna kebe o ga ra, o ga tu, xenparandangana, an xallan xote. O ku ga na jofe Firawuna yaw, o ku ga na ti o wa Alla n pi ko no ke Firawuna da ŋa ni. O ku wa kanna أن يفرط علينا, Firawuna ma kusa garabaso kamma ta bane. An da famu de, a ma kusa garabaso kamma ta bane, a ga kusa ro karni ta bane. Parce que wa Firawuna, أو أن يطغى, walla xa a na fesoxo kamma. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala a ti xa maxa kanu. لا تخافا, xa maxa kanu. إنني, xa di n ke Alla wa ri de, معكما, n ke wa da xa hilli batte ŋa, أسمع, ŋa mugini, وأرى, ŋa warini. Yo Alla ga mugini moxo ke, woro ke ko Ibn Taymiya xasidanu ŋa nanti, o nta ken tu. Alla ti wa mugini, a wa mugini. وأرى, a ti wa warini, a wa warini. Xa Alla warini kan moxo, a mugini kan moxo, ken pito ku xibare, o ku nta ken tu. Donc, Allahu subhanahu wa ta'ala, a ti Nabilla Musa, Nabilla Harun, da ŋa ni xa maxa kanu, xa daga katta Firawuna ya. An da fam Firawuna ra nte hete su baka xa kamma. N ke wa da xa batte ŋa, ɲaxe ɲaana xa ya xa ga noxu su ya. Xa ro Firawuna ɲaxe ɲaana xa ya. An da fam de Cheikh, an da ŋa xi Harun, ɲaxe ɲaana xa ya. أسمع, ŋa mugini, وأرى, n ke Allahu subhanahu wa ta'ala, ɲaxe ŋa xa ya, xa ga dingira su ya.